Diwali lapen Chhath Puja aphan penang an arat atum methang methang ahem heloving heloving pen methang ahem kachedambom apor ahut train ticket komane abangke chiklo ejon jonni pen confirm ticket booking lo. Lapen ticket avepin pen kedun atum ta dolo puta chethanpon rinti. Lasonsi kedamtang Phre niphai 27 arni Maharashtra alongri Bandra Terminus Railway Station along Bandra Gorakhpur Express a-train along Diwali lapen Chhath Puja aphan hem kechedambom apor ahut train kechethapdun amuluk ke-ong parpik ajok raikom saikhi atum ta kelang charidunji aphan kasiksak dokok ajok bang sirkep atum Mumbai Dhaba Hospital alongsi chelangpon nangkoklo. Lapen birta kelongdun ateng ke arni kangsam porphai hini ra chitim alom pusi pachini. सर, मैं दिल्ली जाऊंगा। मैं दिल्ली जाऊंगा सर, जैसे तैसे करके यहाँ घुसा हूँ मैं। लगेज रखने का भी जगह नहीं है इसके अंदर। भीड़ कैसी देखी? सर, बहुत ज़्यादा भीड़ है इसमें। अभी यहाँ पर एक हादसा हो गया जिसमें नौ लोग घायल हो गए, भगदड़ हो गई थी, जिसमें नौ लोग घायल हो गए। कैसे देखते हैं आप ये इसको? सर, ये जनरल बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया है। सरकार से क्या अपील सरकार से गुजारिश करना चाहता हूँ कि या तो रेलवे प्रशासन, सरकार से रेलवे क्या प्रशासन से या तो ये जनरल के कोच बढ़ा दिए या फिर बिल्कुल खत्म कर दिए तो बेहतर रहेगा। अरे, भीड़ कितनी है इसमें, देखो ना, बैठने को जगह नहीं मिल रही है, कोई लाइन नहीं, कुछ पंखा भी नहीं चल रहा, कुछ नहीं है इसमें। सरकार से क्या अपील, रेलवे प्रशासन से क्या अपील करना चाहेंगे? क्या ट्रेन बढ़ानी चाहिए ना? ट्रेन बैठने के लिए देखो खड़े हैं, होके जा रहे हैं। अभी यहाँ से पहला ही स्टेशन है ये। रहने के लिए आप मुंबई में रहते हैं? नहीं, मथुरा रहते हैं, अब नौकरी इधर ही करते हैं। तो भीड़ आप देख सकते हैं, क्या भीड़ को लेकर क्या कहेंगे? भीड़ को लेकर यही कहेंगे कि गाड़ी बढ़नी चाहिए, डिब्बा बढ़ना चाहिए। भीड़ क्या है, पब्लिक इतनी है और डिब्बा जनरल एक है, तो भीड़ तो रहेगी ना, हादसे तो होंगे। क्या अपील करना चाहेंगे सरकार से या रेलवे प्रशासन से, क्या अपील करना चाहेंगे? अरे, जनरल बोगी बढ़ानी चाहिए ना। अब एक बोगी में क्या है, पब्लिक है, चार बोगी की एक में भरोगे तो हादसे तो होंगे ना। कहाँ जा रहे हैं आप? मथुरा। अभी दो लोग बैठे हैं, 10 लोग खड़े हैं, तो उसमें क्या होगा? भगदड़ मरेगी, मरेंगे और क्या होगा? दिवाली है, छुट्टी है, इसलिए भीड़ हो सकती है। अरे, दिवाली कभी भी जाओ, वही हालत होती है। कभी कोई गार्ड नहीं है, कोई कुछ नहीं है, कोई लाइन में है लगाने के लिए, जैसे मर्जी ऐसे चढ़ रहे हैं। तो ये बच्चा चढ़ेगा भी गर्दी में, तो इसको क्या होगा? ये लगेगी, नहीं लगेगी? जब से मोदी जी की तीसरी सरकार आई है और ये रेलवे मंत्री महाशय को फिर एक बार जिम्मा सौंपा है, पूरे देश में 25 से ऊपर बड़े रेलवे एक्सीडेंट हो गए और सैकड़ों लोग मर गए, घायल हो गए। मुंबई जैसे शहर में, जिसे हम मुंबई सबर्ब रेलवे कहते हैं, उपनगरीय रेलवे कहते हैं, सबसे ज़्यादा जो यात्री है मुंबई में दर दिन प्रवास करते हैं। अब देखिए क्या हालत है, बुलेट ट्रेन की बात करते हो, मेट्रो की बात करते हो, high speed train की बात करते हो, हाँ, गडकरी साहब, हमारे जो है गडकरी साहब, नितिन गडकरी, हवा में बस चलाने की बात करते हैं, लेकिन ज़मीन की हकीकत क्या है, आपने देखा होगा आज बांद्रा में क्या हो गया। आज संडे, रविवार का दिन है, फिर भी यात्री जिस तरह से भीड़ में घायल हो गए हैं, उसके लिए जिम्मेदार कौन है? क्या ये रेलवे मंत्री की जिम्मेदारी नहीं है? क्या सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आपको मुंबई से मिलता है, चाहे रेलवे हो, चाहे बीएमसी हो, सबसे ज़्यादा रेवेन्यू। लेकिन मुंबई लूटने का काम चल रहा है हर तरफ से। देखेंगे क्या हो। Howraghat pen Ingti arong Open Stage along ove chingthur club atum pen patirpi ponsi non nangkeleji Phre niphai 31 lapen Phaikuni niphai 2 arni an panithom apharman Deepawali Dance Competition paman ponji. Lasi bangso along kachepatedunji aphan ning kehang atum 9101387383 bangso anombor along humri iknon pusi nelitum Public TV Karbi Anglong a-channel asai hem along birta nangpale. Penang asengkan nelitum Howraghat Pan Ingti Ove Chingthur Club pen nelitum kepatirpi pon and Deepawali Dance Competition paman ponji. Lasi Nanglitum bangso kekan jongsi ninghang do pulo tangte nanglitum labangso Deepawali dance competition along tame nanglitum nangchepatedun me lapen majok bangphi bangphu Karbi solangdo arat do-an mate kithi kibi do-an atum tame labangso kekan nangchepatedun longji lapen ke adim labang ke Howraghat Paningti open stage along. Lasi nanglitum jongsi details kachini kangtung dolang pulo tangte nanglitum la arum contact number dolo, laso number along nanglitum humri iknon, lapen sob details tame nanglitum long iklap. Nong-e ko-an si pi pani? Nong-e ke nelitum kethik pon labang ke first prize abang ke 8000, lapen second prize abang ke 4000, lapen third prize abang ke 3000 si nelitum thik pon iklo. Guwahati pen kevangbom Bolero pickup ahem konglong Phuloni along banghini aphan kapatong. Uttar Borbil Police Station keparlo Phuloni ahithi adung along kedamtang Phre niphai 28 arni ihum Bolero pickup ahem konglong banghini aphan ahir ingtang rak pen kapatong tekang bangso Bolero pickup menmen banghini aphan kapatong ajok ahem konglong abang divider anat patongrai anpin anlo. Banghini areng ahu keso atum aphan Howraghat Cherep Tokbi arong amekar Mensing Ingti arta 35 lapen Banre Terangpi arta 32 pusi raikom saikhi atum pen pangthek. Bonta latum aphan ahir ingtang rak pen areng ahu keso ajok Phuloni se kachelang asaihem along ponlo sita ladak ke-un-e pusi Diphu Medical College and Hospital alongsi papon toilo. Laso along pherangke pen birta keripdunlong atengke Bolero pickup katevar abangphu kephovek adim along pen kajui pusi birta chinipon. Aphi do-an asai sitame Uttar Borbil Police Station atumsi cheparidengpon. এক্সিডেণ্ট হৈছিলে ফুলনিত আজি, বলেৰ' পিক আপ আপোনাৰ গাড়ী। কেনেকে হ'ল? ক'ৰ পৰা আহি আছিল? মই গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছোঁ নাওজান যাবলৈ। নাওজান মানে ক'ত যাব? গোলাঘাট? গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট নে, বোকাজান পাৰ হৈ নাওজান। পিছত আহি আছোঁ এইটো ইউ টাৰ্ণৰ ওচৰত, মোৰ আগফালে বাইক এটা আহি আছে। সি ফটককৈ ইউ টাৰ্ণ দি দিলে মোৰ আগফালৰ পৰা। মই কণ্ট্ৰল কৰিব নাপাৰি সি বচাবলৈ মই ডিভাইডাৰটো উঠাই দিলোঁ। আপুনি বুঢ়া বুঢ়ীহালক বচাব গৈ মানে ডিভাইডাৰত গাড়ী উঠাই দিছে? বচাব গৈ মই ডিভাইডাৰ, তথাপি সিহঁতৰ গাড়ীত লাগি গ'ল। তাৰপিছত আপুনি পলাই গৈছিলে বুলি ৰাইজে কৈছে? নাই, পলাইতো যোৱা নাই। মই বাৰু ইয়াত থানা চানা নাই, মই বকলীয়া থানাত জাননী দিবলৈ গৈছিলোঁ। আচ্ছা, বকলীয়া থানাত আপুনি জনাব গৈছিলে? অ, জনাব গৈছিলোঁ। আহি ক'ৰ পৰা আহি আছিলে? গুৱাহাটীৰ পৰা। আপোনাৰ নাম? হৰজত আলী। গাড়ীত কি আছিলে? গাড়ীত কি মাল আছে? গাড়ীত গেলা তামোল আছে। গেলা তামোল আনিছিলে। আৰু কি খাই আহিছে নেকি কিবা? আপুনি ড্ৰিংক কৰিছিলে নেকি তাত? মই ড্ৰিংক চিংক নকৰোঁ। তাত বটল পোৱা গৈছিলে, মানে মদৰ বটল আছিলে। বটল মানে গাড়ীত একজন মানুহ আছিলে, সি খাইছিলে। তেখেতে খাইছিলে, লগৰ বেলেগ মানুহে খাইছিলে? কেইজন আহিছে তহঁতৰ? দুজন আহিছিলে। দুজন। লগৰজন গুচি গ'ল ঘৰত? লগৰজন গুচি গ'ল, এই মানে ঘৰত প্ৰব্লেম আছে, গুচি গ'ল বাছত। আচ্ছা, গাড়ীৰ মালিকৰ নাম? গাড়ী আব্দুল হেলিমুদ্দিন। আব্দুল হেলিমুদ্দিন।